Governu deside suspensaun temporariamente rekrutamentu ba funsionárius públiku foun. Hafoin analiza pontu situasaun ba prosesu reforma jestaun rekursus umanus iha administrasaun públika, ne'ebé aprezenta husi Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, Konsellu Ministru deside hodi aprova suspensaun temporária ba rekrutamentu funsionárius públiku foun, ho objetivu atu garante jestaun rekursus umanus Estadu nian ne'ebé efisiente no sustentável liután. Medida ne'e hanesan parte husi preparasaun ba propostas estruturais ne'ebé lidera husi Grupu Traballu ba Reforma Jestaun Rekursus Umanus iha Administrasaun Públika, ne'ebé inklui, entre komponente seluk, define númeru ideál husi forsa traballu, kria paradigma foun ida ba sistema karreira iha administrasaun públika. Suspensaun ne'ebé daudaun ne'e aprova aplika ba prosesu ingresu funsionáriu públiku foun, maibé la inklui prosesu selesaun tuir méritu ba kargu diresaun no xefia, no funsionáriu sira ne'ebé hala'o funsaun ho karáter espesiál, inklui rekrutamentu ba ajentes administrasaun públika, hanesan prioridade instituisaun sira tenke adota mekanizmu mobilidade interna hodi hatán ba nesesidade pesoál nian, liuhusi servisu hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika. Medida ne'e sei mantein durante períodu ne'ebé nesesáriu hodi analiza dimensaun ideál funsaun públika nian, no hodi aprezenta paradigma foun ida ba sistema karreira iha administrasaun públika. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.